الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Имам Тагьави айта Акъидату Тагьавияда, 83-нчю аслуда: «والجنة والنار». Женнетни эсгере, жагьаннамны да эсгере. Женнет о Аллагьу Таала оьзюнден къоркъгъанлагъа, яхшы амаллар этгенлеге, оьзюнден гелген бар затгъа иман салгъанлагъа савгъат этип, гьазир этип бержек бавлардыр. Аллагьу Таала гьазир этген оьзюнден къоркъгъан къуллагъа бар яхшылыкъны ону ичине. Олар онда даим де туражакъ. Ону ичине емишлерден де ашажакъ. Онда ичкилерден де ичежек. Онда гийимни де гийежек. О женнетде адамгъа не сюйсе болажакъ. «وفيها ما تشتهيه الأنفس». Онда болур дей адамны чархы сюеген бар зат да. Не затны адам женнетде сюйсе, шо шогъар болажакъ. Онда эшитежек эрив давазлар, онда шатлыкъ болажакъ, онда адамлар аврумажакъ, онда адамлар талчыкъмажакъ, онда адамлар оьзлер оьзлени арасына бир-бирине яман болмажакъ. Сююнюп, шатлыкъда, иразилыкъда геленип туражакъ о агьлюлери, къысгъача айтгъанда. Аллагьу Таала Къуранда кёп ерде Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны оьзюню сёзлерине бизге билдире, бизге таныта женнет нечик экен, женнетде не барын. Шо кюйде жагьаннам. Аллагьу Таала оьзюнден къоркъмагъанлагъа гьазир этген. Оьзюне къаршы чыкъгъанлагъа, кёп гюнагьлар этгенлеге гьазир этген азапдыр. Олар туражакъ ердир. От булан Аллагьу Таала азап этежек ердир. Имам Тагьави айта, женнет де, жагьаннам да дей, олар экеви де яратылгъан. Экеви де яратылып, олар бар. Аллагьу Таала Къуранда айта: «أعدت للمتقين». Женнетни айтып, гьазир этилинген дей Аллагьдан къоркъгъанлагъа. Сонг жагьаннамны айтып айта: «أعدت للكافرين». Гьазир этилинген дей капирлеге, имансызлагъа. О учун экеви де гьазир. Экеви де гьали бу сагьат женнет де бар, гьали бу сагьат жагьаннам да бар, Аллагьу Таала яратып. Тек я женнетни ичине бирев де ёкъ, я жагьаннамны ичине бирев де ёкъ. Бар къабурна яталар. Женнетге баражакълар, ичине тюгюл буса, къарап, сююнюп тура, шонда гирме кюй болгъай деп. Шо кюйде жагьаннам агьлюлер ичине гирмей буса, тек къабурна къарап тура, оьзю баражакъ ерге, къыямат гюн болмагъай деп. О учун о затны биз эсгерсек, женнет де гьали бар, жагьаннам да гьали бар деп, биз алгъасама герекбиз женнетге гиреген амалланы кёп этме. Аллагьгъа тилеме герекбиз: «Я Аллагь, бизин женнет агьлюлерден эт де, этме де бизин жагьаннам агьлюлерден», — деп. Къайсы буса адам женнетге гирсе, о ондан бир де чыкъмажакъ. Амма жагьаннамны гьалы башгъа, отну гьалы башгъа. Алимлер айта, жагьаннамны оту экиге бёлюне дей. Бириси буса, о бусурман адамлар, тек этген гюнагьларына гёре азапгъа тийишли болгъан адамлар. Гюнагьларындан оьзлени чайылма герек адамлар. Аллагьу Таала сюйген оьзюню азабына тутма. Аллагьу Таала Къуранда айта: «فيغفر لمن يشاء». Кимни сюйсе гечип де къоя дей. «ويعذب من يشاء». Кимни сюйсе азапгъа тута дей. Муна шолай азапгъа тутгъан адамлар, Аллагьу Таала оьзю сюйгенче, оьзю этген гюнагьны уллулугъунача жагьаннамны отуна турур. Тек олар онда даим де къалмажакъ. Аллагьу Таала оланы не заман буса чыгъаражакъ. Чыгъаргъанда олар чайынажакъ дей Нагьрул Гьая, гётериле къаркъарасына яшав бережек оьзенде. Гюйген, яллагъан къаркъарасы ерине гелир дей, о оьзенде чайынса. Сонг да женнетге олар гирер дей. Тек женнетге гиргенде олар белгили болур дей, жагьаннамийюн деп айтыр дей Аллагь. Жагьаннамда болуп гелген адамлар деп. Аллагьу Таала тек бизин олайлардан да этмесин, тувра оьзюню женнетине гиргенлерден этсин. Олар да не заман буса жагьаннамны отундан чыгъажакъ, о от да битежек. Бирев от буса дей, О даим де болажакъ от. Имансызлагъа, капирлеге, мушриклеге, жугьутлагъа, насара, христианлагъа, атеистлеге, муна шо иманы ёкълар, Аллагьгъа къаршы чыкъгъанлар, муна олар гележек от, о даимге де болажакъ. Нечик женнет даим де, шо кюйде шо отгъа гиргенлер, шолар да даим де болур дей. Шо отда бир де чыкъмай. Аллагьу Таала женнет агьлюлер женнетде даим де туражагъын айтып айта: «لا يمسهم فيها نصب». Олагъа болмас дей онда аврумакъ да, арымакъ да, къавшалмакъ да. «وما هم منها بمخرجين». Олар о женнетден бир де чыкъма да чыкъмас дей. Сонг Аллагьу Таала Къуранда эсгере гявурланы гьалын. «وما هم بخارجين من النار». Олар бир де жагьаннамны отундан чыкъмас дей. Даимге де онда къалыр дей. Женнет де, жагьаннам да баргъа биз иман салма герекбиз гьали бу сагьатда. Женнетни гьали де барына гёрсете Адам алейгьиссаламны хабарын. Неге тюгюл, Аллагьу Таала Адам алейгьиссаламны яратгъаны о женнетде яшагъан. Женнетден ашап, женнетден ичип, женнетде яшагъан. Сонг Аллагьу Таала ювукъ да бармарсан деп айтгъан емишден ашагъаны, о женнетден дюньягъа тюшген, иблис адашдырып. Дагъы да женнетни де, жагьаннамны да гьали бу сагьатда барына гёрсете Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, Аллагьу Таала оьзюне гёрсетип, гёрген женнетни де, женнетде бар затны да, женнет агьлюлени, жагьаннамны да, жагьаннамны азапларын да, жагьаннамгъа бир-бир гиргенлени, олагъа болагъан азапны да гёрсетгендир Аллагьу Таала Пайхаммаргъа алейгьиссалату вассалам. Женнет де, жагьаннам да онча гючлю затлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам женнетни де, жагьаннамны да айтып айта. Къыямат гюн гелтирер дей, дюньяда чинк де бек эрив тургъан адамны, бай адамны, ирив яшагъан адамны, эркинликде тургъан адамны. Сонг да о адамны жагьаннамны отуна сугъуп чыгъаражакъ дей. Сонг да огъар соражакъ дей: «Бир йыбав да, бир байлыкъ да къалдымы сени эсингде?» — деп. «Бир сююнч де, бир яхшылыкъ да, бир байлыкъ да гёрмеймен», — деп айтыр дей. Шогъар тиймейдир адам бу дюнья яшавда алданагъаны, дюньялыкъгъа. Сонг да гелтирер дей иман салгъан адам, женнетни къазангъан адамны, чинк де къыйналгъан, авругъан, бай пакъыр адамны, ачдан оьлюп, гийме заты болмай, авруп, шолай адамны гелтирер дей. Сонг да шо адамны женнетге гийирип, тезден чыгъарыр дей, гийирип чыгъарыр дей. Сонг да огъар сорар дей: «Яшавунгда бир къыйынлыкъ да, бир ачлыкъ да, бир талчыкъ да къалгъанмы?» — деп. О айтыр дей: «Бир талчыкъ да, бир къыйын яшав да болмагъан магъа», — деп. Умутур дей. Шо бир гирип, бир чыкъгъанлыкъ. Муна олай гючлюдюр женнет де. Муна олай гючлюдюр жагьаннам да. Адам алданма герекми бу дюнья булан. Бу дюньяда къыйынлыкълар битежек. Бу дюньяда енгил яшав да, гьарам яшав да, бар зат да битежек. Тек адамгъа яшама герек иман булан, яхшы амаллар булан. Биз тилейбиз Аллагьгъа субгьанагьу ва таала этгей деп бизин женнет агьлюлерден, бир де азапны билмей женнетге гиргенлерден. Аллагьу Таала сакъласын бизин барыбызны да жагьаннамны отундан. Аллагьу Тааланы къолундадыр женнет де, Аллагьу Тааланы къолундадыр жагьаннам да. Аллагьу Таала енгил этсин бизге женнетге гире амаллар этме. Аллагьу Таала енгил этсин бизге жагьаннамны отуна гире амаллардан арек турмагъа. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.